Qala wal maqalatul arba'una. Qala wal maqalatul lan utai maqalah al arba'una kang nomor 40. An Ibni Abbas iku den riwayataken saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Hina suila ing dalem nalikane den takoni sapa Ibnu Abbas ma khairul ayyami wa ma khairus suhuri wa ma khairul a'mal. Ma iku apa suwiji-wiji khairul ayyami utai luwih baguse pira-pira dina. Wa malan iku apa suwiji-wiji khairus suhuri utai luwih baguse pira-pira wulan. Wa malan iku apa suwiji-wiji khairul a'mali utai luwih baguse pira-pira amal. Faqala mongko nuli ngendika sapa Ibnu Abbas. Ai Abdullah ibnu Abbas tegese ngendika sapa Abdullah ibnu Abbas ngendikane khairul ayyami yaumul jum'ati. Utawi luwih bagus-baguse dina yaumul jum'ati iku dina Jumat. Li annahu krana sedune yaumul jum'ah iku sayyidul ayyami gustine utawa pimpinane pira-pira dina. Akta paring hu ing yaumul jum'ah Allahu sapa Gusti Allah taala hale maha luhur sapa Allah li hadhil ummati marang ikilah umat al Muhammadiyati kang bangsa Muhammad. Wa khairus suhuri lan utawi luweh bagus-baguse pira-pira wulan syahru Ramadhana iku wulan Ramadan. Li'annahu krana sedune kelakuan unzila iku den turunaken fihi ing dalem syahru Ramadan. Apa sing den turunna Al-Qur'anu apa Qur'an. Wa fihi lan iku tetep ing dalem syahru Ramadan Lailatul Qadari utai Lailatul Qadar. Wa fihi lan iku tetep ing dalem syahru Ramadan as-siyamu utai poso al-wajibu kang wajib. Wali anna thawaban nafli lan krono setuhune ganjaran sunnah fi ing dalam sahru Ramadan kasawabil fardi iku kaya ganjarane fardu. Kala ngendika Abu Bakrin al-Warraq sapa Abu Bakar al-Warraq ngendikane sahru Rajab. Utai wulan Rajab iku sahru zar'i wulane nandur. Jadi wulane nandur artinya nandur kebagusan. Wa sahru Sa'ban lan utai wulan Sa'ban sahru sakyi zar'i iku wulane nyirami tanduran. Wa sahru Ramadan lan utai wulan Ramadan iku sahru hasadi zalika zar'i iku wulane manen mengkono-mengkono tanduran. Wa khairul a'mali lan utawi luweh baguse pira-pira amal as-sholawatu iku pira-pira salat al-khamsu kang 5 liwaktiha kedue waktune as-sholawatul khamsu fa innaha mongko setuhune as-sholawatul khamsu abwabul a'mali iku dadi pira-pira lawange pira-pira amal fa iza futihat mongko ing dalem nalikane den buka as-sholawatu apa pira-pira salat futihat mongko den buka sairul a'mali apa sekerine pira-pira amal wa idza suddat lan ing dalem nalikane den tutup apa as-sholawatu suddat mongko den tutup apa sairul a'mal suddat mongko den tutup apa sairul a'mal. Dari dalam makalah yang ke-40 ini diriwayatkan bahwa Sayyidina Abdullah ibnu Abbas itu pernah ditanya oleh seseorang ma khairul ayyam wa ma khairus suhur wa ma khairul a'mal. Wahai Ibnu Abbas, ma khairul ayyam, apa hari yang paling baik? Wa ma khairus syuhur, dan apa hari bulan yang paling baik? Wa ma khairul a'mal, dan apa amal yang paling baik? Beliau Abdullah ibnu Abbas, sahabat Abdullah ibnu Abbas menjawab khairul ayyami yaumul jum'ah.
sak bagus-baguse dina niki dina Jum'ah. Karena dikatakan bahwa Yaumul Jum'ah itu adalah Sayyidul Ayyam. Maka hari Jum'ah adalah hari yang paling mulia. Kemudian beliau mengatakan wa khairus syuhuri syahru Ramadan. Sak bagus-baguse wulan itu adalah bulan Ramadan dengan berbagai pertimbangan. Yang pertama karena syahru Ramadan adalah syahrun unzila fihil Quran. Itu alasan yang pertama, karena di bulan Ramadan itulah diturunkan Al-Quran. Wa fihi lailatul qadar, dan dalam bulan Ramadan terdapat Lailatul Qadar. Alasan yang ketiga wa fihi asyamul wajib, karena dalam bulan Ramadan terdapat puasa wajib, yaitu puasa di bulan Ramadan. Kemudian wali anna sawaban nafli fihi kasawabil fardi, karena pahala yang diperoleh seseorang di bulan Ramadan itu seperti halnya pahala ibadah fardu. Tentunya sudah kita ketahui bersama bahwa sawabul fardi itu ghaliban afdolu min sawabin nafli. Jadi lumrai ganjaran fardu itu mestine luweh afdol daripada ganjaran sunnah. Itu ghalibnya seperti itu. Tapi tidak menutup kemungkinan ada beberapa hal yang di situ keluar dari ketetapan itu. Karena kadang wonten ganjaran sunnah niku luweh afdol tinimbang ganjaran sing wajib. Salah satunya ya yang sering kita dengar bahwa dalam masalah salam, masalah jawabi salam niku wajib, ngawiti salam itu hukumnya sunnah, tapi luweh afdol dawe para ulama ibtidaus salam daripada jawabi salam, meskipun ibtidaus salam itu hukumnya sunnah, raddus salam hukumnya napa? Wajib. Itu alasan-alasan yang kemudian dikemukakan oleh Syekh Nawawi mendasari dawe Ibnu Abbas khairus suhuri syahrul Ramadan. Jadi ini kan dawuhnya sahabat Abdullah Ibnu Abbas. Beliau ngendikan khairus suhur syahrul Ramadan. Saapi-api wulan itu wulan Ramadan. Nah, kemudian li annahu unzila fihil Quran, ini kan keterangannya Syekh Nawawi. Kemudian Syekh Nawawi memberikan beberapa alasan kenapa sampai sahabat Ibnu Abbas itu mengatakan khairus suhuri syahrul Ramadan, yaitu dengan beberapa alasan. Yang pertama karena syahrul Ramadan sahrun sing unzila fihil Quran, kemudian sahrun fihi lailatul qadar, sahrun fihi siyamul wajib, wa syahrun sawabun nafli fihi kasawabil fardi. Kemudian Ibnu Abbas ngendikan maneh wa khairul a'mali as-shalawatul khamsu li waqtiha. Kemudian jawaban dari pertanyaan yang ketiga yaitu wama khairul a'mal. Jadi apa ngamal sing paling bagus? Dijawab oleh sahabat Abdullah Ibnu Abbas khairul a'mali as-shalawatul khamsu liwaktiha. Sak bagus-bagus sing ngamal yaiku salat 5 waktu sing dilakoni ing dalem napa waktune. Artinya salat 5 waktu yang kita kerjakan sesuai waktunya. Kemudian Syekh Nawawi ngendikan, apa sampai Ibnu Abbas jawab bahwa khairul a'mali as-shalawatul khamsu liwaktiha. Beliau Syekh Nawawi mengatakan fa innaha abwabul a'mal. Karena as-shalawatul khamsu itu adalah abwabul a'mal, pintunya amal. Maka ketika wong iku salate dijogo, maka insya Allah futihat sairul akmal. Jadi mulane awak dhewe niku iso ndelok wong niku sregep oleh ngibadah iku ya didelok teko napa? Didelok teko salate. Nek salate wis gak genah mesti amal liyane mesti gak genah. Lah wong iku salate genah angger Jumatane genah. Wah kok nek wis ora tau Jumatan nalikane napa?
dina Jumat ra tau sapa masjid. Itu sudah dipastikan 99,90% mesti salate gak jenek. Wis kadang salat, kadang gak. Kadang salat, kadang gak. Atau itu bisa kita artikan seperti yang dijelaskan oleh Imam Ghazali dalam Ihya. Jadi Imam Ghazali dalam Ihya itu mengatakan bahwa awwalu ma yunzaru fihi min amalil abdi yaumal qiyamah as-shalah. Jadi besok nalikane dina kiamat, amal sing pertama kali didelok itu adalah napa? Salat. Fa in wujidat tamatan, ketika salat itu ditemukan dalam keadaan sempurna, kubilat minhu wasairu amalihi, maka wong iku nalikane dihisab sesuk iku sing didelok amale dhisik itu salate. Nek salate kok pepek, tamah itu artinya pepek sempurna, gak ono salat sing ditinggalno blas, maka kubilat minhu wasairu amalihi. Maka ibadah amal sing rupa ibadah salat mau iku bakal diterima karo Gusti Allah wasairu amalihi, dan amal-amal yang lain, sedekah dan seterusnya. Tapi wa in wujidat naqisotan, tapi nalikane donya salate niku napa? Gak sempurna, kurang. Ruddat alaihi wasairu amalihi. Maka amal ibadah salate mau ora bisa diterima, yang imbasnya amal-amal yang lain pun tidak bisa diterima gara-gara salate ora sempurna. Maka bahwa salat itu dikatakan abwabul a'mal, iya. Dari sudut pandang tadi, wong iku didelok ngibadahi itu karek napa? Salate. Nek salate wis gak genah, insyaallah liyane ya gak genah. Wong as-shalatu napa? Imaduddin. Faman aqamaha aqamaddin. Gitu. Jadi kula niku nate rasan-rasan kali tiang-tiang kampung. Kali tiang-tiang kampung. Awak dhewe niki gawe pengajian nuk masjid, nuk musala. Padahal sing wis mara masjid, sing mara musala iku wis genah-genah. Sing mara masjid, sing mara musala niku wis genah-genah. Jadi seolah-olah kita kalau istilahnya sosialisasi masalah hukum di masjid, di musala itu ya kurang begitu efektif. Ya efektif iya, tapi lebih mengena itu ke orang-orang yang memang gak sobo masjid, gak sobo musola. Tapi bagaimana caranya? Wah, kalau dikongkon mikir ngono ya bingung. Wah, solusinya ya kados zaman Nabi riyin, door to door, face to face. Tapi ya sapa sing apeno? Artinya nek sampean bisa gitu, ya alhamdulillah, ganjarannya gede nemen. Jadi artinya paham ya? Jadi artinya kalau kita ngaji di musola, ngaji di masjid itu rata-rata sing wis sapa masjid, sapa musola itu wis kebuka atine. Wis kefutuh atine kanggo napa ibadah. Lah, kapan kita menyasar ke mereka-mereka yang ternyata belum kefutuh anggene napa ibadah? Ya itu memang caranya memang ya yang efektif itu. Ya didolani, dirangkul. Pertama-tama wong jenenge amar ma'ruf nahi mungkar itu kan step by step. Artinya al-aham fal aham. Jadi al-aham fal aham. Cara paribasane gaene gak nutupi aurat, ya ora tau salat, maka kita fokuskan dulu ke salate dhisik. Masalan kita ajak salat, sing penting napa? Salate genah dhisik. Masalah engko napa dengkule, kadang pupune kuwetok iku urusan keri dhisik. Nisbat wong lanang, nisbat wong wedok masalah ngejak napa? Ndakwai atau ngejak wong wedok sing memang biasanya gak tahu buka gak tahu nutup napa aurat, masalah gak tahu nganggo kudung, ya kita fokusnya ke salatnya dulu. Setelah salatnya geneh lagi mungkin kita sedikit demi sedikit mengedukasi masalah napa
masalah aurat. Aurat yang muttafaq alaih seperti halnya ro'as itu kan sing muttafaq alaih. Artinya muttafaq alaih kudu ditutup niku kan sirah. Nganggo khimar, nganggo napa kerudung. Kalau masalah niqab itu kan mukhtalafun fihi. Bahkan dalam mazhab Syafi'iyah pun ada yang mengatakan wajah wal kafain itu laisa minal aurah. Jadi artinya kita tidak perlu lari ke mazhab yang lain. Dalam mazhab Syafi'i pun ada yang mengatakan bahwa wajah wal kafain kharijas shalah. Di luar napa salat itu bukan bagian dari aurat. Maka ya yang kita kejar itu, yang aurat yang napa bil ittifaq itu. Setelah dandani napa setelah dandani salat. Ya memang sedikit harus keluar dari zona nyaman. No masjid lah zona nyaman. Karek lungguh ngono to. No musala kan zona nyaman, tapi terus kemudian nekani wong-wong sing ngene iku kan ya rondok repot. Tapi memang ya seperti itu. Jadi niku. Bahkan kalau kita tarik lebih jauh lagi, nanti ternyata saya juga pernah kayaknya bahas tentang masalah ini. Bahwa dalam Sulam Taufik itu dijelaskan ada namanya surutu sihatis sholah, ada namanya surutu qabulis sholah. Jadi Habib Abdullah bin Husain bin Thahir itu bedakno antarane syarat saya sholat sama syarat den terimane sholat. Berarti dari situ saya punya kesimpulan bahwa sholat sing gugurno kewajiban itu gurung tentu diterima karo pangeran. Artinya sholat yang sah karena memenuhi syarat dan juga rukunnya semua dilakukan. Itu ternyata nek cara Habib Abdullah bin Husain bin Thahir itu durung mesti napa diterima karo Gusti Allah. Walane kemudian beliau dalam Sulam Taufik itu ada bab khusus tentang surutu qabuli sholat. Maka dalam Sulam Taufik dikatakan oleh Habib Abdullah bin Husain surita li qabulus sholati indallahi ta'ala ayyuksada bihi wajhullah ta'ala wahdahu. Sing pertama itu. Sing pertama nalikane dekne sholat itu kudu lillahi wahdahu. Tidak ada motivasi lain kecuali hanya napa golek ridhone Gusti Allah. Itu syarat qabuli sholah yang pertama. Kemudian yang nomor dua wa ayyakuna makaluhu wa mal busuhu napa wa musallahu napa halal. Jadi panganane, ombenane, panggonan sing dienggo salat itu kudu sing halal. Kudu napa sing halal. Kalau makal sama malbas itu halal itu secara umum itu bagian dari surutu ijabatit doa juga. Syarat disembadani donga kan kudu ya memang harus steril dari makanan minuman yang haram. Kemudian yang ketiga wa ayyuhdira qalbahu napa fi salate itu kudu ma'a huduril qalbi, artinya napa khusyuk. Jadi kalau tiga syarat itu bisa dilakukan baru cara Habib Abdullah bin Husain salate dihukumi sah. Mulane nalikane ana wong kok salate sregep tapi ibadahe wis sregep kabeh lah, salate mun napa sregep tapi mai saya tetap angel kabeh. Kemudian dia pakai hadis riwayat Abi Hurairah dalam Ihya itu kan Nabi diriwayatkan pernah dawuhan marang sahabat Abi Hurairah mur ahlaka bis sholati fa innallaha ya'tika birrizqi min haitsu la yahtasib. Kanjeng Nabi itu nate dawuhan marang sahabat Abu Hurairah gitu. Wahai Abu Hurairah mur ahlaka bis sholati, perintao keluargamu napa salat. Fa innallaha ya'tika birrizqi min haitsu la yahtasib. Nek keluargamu itu gelem napa jaga salate fa innallaha ya'tika birrizqi min haitsu la yahtasib, maka Allah akan memberikannya rizki dari jalan yang dia tidak napa sangka-sangka. Lah aku sholat terus tapi kok napa isih panggah
angel kabeh itu sakjane angel iku mergo angel syukure atau angel rezekine kadang kan beda-beda tipis. Angel syukure angel napa angel rezekine. Ya itu mungkin kita bisa lihat dari sudut pandang itu. Sudut pandang iya memang sholatmu min haisus surut, min haisur alkan semua terpenuhi. Tapi apakah kamu bisa menjamin bahwa sholatmu itu makbulah indallah sehingga kamu akan mendapatkan seperti apa yang didauhkan oleh Nabi kepada sahabat Abu Hurairah, fa innallaha ya'tika birrizqi min haitsu la yahtasib. Saumpamane syarat rukune wis terpenuhi, syarat qabulu shalah indallah juga wis terpenuhi, khusuke ya wis khusuk, panganane ya wis dijaga, ombenane wis dijaga, wis napa? Apa jenenge? Wis ora ana dibarengi kelawan napa riak sama sekali, qasdunya hanya qasdu wajhallahi napa subhanahu wa ta'ala wahdahu tok, kok tetep isek seret. Oh berarti pangeran yo pengen wong mau iku mlebu surga jalure jalur napa fakir ngono ae berarti. Mergo ra pantes napa? Ra pantes sugih. Kaya sahabat napa? Sa'labah bin napa Hatib yang yaitu tadi yang ternyata maksa njaluk sugih malah dadi napa? Dadi ini dadi musibah malah hasilnya sregep ngibadah malah napa? Lali tinggal ngibadah mergo kebentel karo napa? Kebentel karo wedhuse. Kebentel karo wedhuse. Nek sampeyan kebentel karo ukirane, kebentel karo apane, akhirnya gak sobo masjid. Ya hampir mirip-mirip seperti napa? Sahabat Sa'labah napa bin Hatib napa al Ansori sing nduk kono iku ternyata karo Gusti Allah dikei coba sugih ora kuat. Jadi asale sapa masjid, sapa majelise Kanjeng Nabi moro-moro napa? Mergo didongakno karo Kanjeng Nabi berkah napa wedhuse, akhirnya wedhuse tambah akeh, dingon nok Madinah gak cukup, akhirnya digawa nok napa? Wadi istilahnya. Dibawa di wadi itu napa nek maknane iki? Kamus yo jurang, tapi wadi itu mabenal jabalen. Mabenal jabalen. Artinya daerah yang dihimpit oleh napa gunung. Artinya karena memang di Madinah wis gak cukup saking akeh wedhuse. Saking napa? Akeh wedhuse. Akhirnya berimbas pada gak tahu sholat jamaah kecuali zuhur sama asar. Tambah akeh karek sholat Jumat, tambah akeh malah ora sholat Jumat. Wah ini jenenge napa? Rizki dadi napa? Fitnah ya ini. Rizki dadi napa? Fitnah ya. Jadi nalikane salate wis meneh dan seterusnya kok iso tetep ngono ae rezekine ya mau. Menawa pangeran niku ngersakno dekne mlebu surga lewat jalur fakir mau. Karena macam-macam. Karena dalan surga itu napa macam-macam ya ana kalane fakir ya ana kalane napa